tymor, ac wrth gwrs, gwers ola Nick efo ni gyd. O, pob lwc, Nick! Pob hwyl, Nick. Dwn i'm os ti eisiau deud ambell air, Nick? Sa'n un am wneud areithiau fel arfer. Fi'n teimlo reit emotional, dweud y gwir. Chi gyd wedi bod yn gymaint o gysur i fi trwy'r cyfnod gwallgo rhyfedd yma. Ni am fethu ti hefyd, Nick. Gobeithio gallwn ni gadw mewn cysylltiad. Ie. Yeah. Diolch. O, diolch i chdi, Nick, am dy holl waith. Mae 'di bod yn bleser llwyr dy ddysgu di dros y ddwy flynedd dwetha 'ma. Ac dwn i'm os wyt ti dal isio mynd am ddrinc, ella, mewn gardd gwrw neu rwbath, rwan bod ni'n cael 'lly. Gyda ti? Ia, ia, efo fi. Os o' chdi isio. A dallt yn llwyr os ti ddim, ond jyst gofyn. Dere mlan, Nick! Dweud ie! Wel, dwi'n meddwl efallai mai diod wyt ti'n meddwl, nid drink. Paid â fod yn ddiog efo hyn, Enfys. Helo bawb, su'mai? Mae pennod heddiw o Dysgu Cymraeg efo Enfys ychydig yn wahanol i'r arfer, achos mae hi'n achlysur arbennig. Achlysur? Occasion. Achlysur. A'r achlysur hwnnw ydy fy hoff wythnos yn y flwyddyn i gyd. Wel, ella, heblaw am y Nadolig a'r Eisteddfod Genedlaethol, wrth gwrs. Ond wythnos yma, mae hi yn wythnos dathlu dysgwyr Cymraeg! A dyna chi rywbeth dwi wastad yn barod i ddathlu. Dysgwyr. Chi. Chi sy'n rhoi eich amser ac ymdrech i ddysgu a gwella eich Cymraeg. Mae bob un ohonoch chi yn ysbrydoliaeth. Inspiration. Ysbrydoliaeth. Ac ar y gair, dyma un o fy hoff ddysgwyr i wedi dod i ddeud helo. Naddo! Tyd i mewn, paid â bod yn swil, newch chi ddim brathu na newch? Dwi, dwi'n dal mewn pyjamas. Dwi siŵr fydd pawb wrth i bodda yn gweld chdi mewn pyjamas, siŵr? Paid â poeni. Dwi ddim yn recordio fyw. O! O, nes di ddychryn fi. Dyma diolch dwi'n cael am ddod â paned i ti, eh? O, diolch, cariad. Ei, del iawn. Wy. Mae Mali a Kai moyn gwneud crempogau i frecwast. Ti moyn rhai? Mm, mm, mm. Ia, please. Diolch. Jyst galw fi Nigella. Aros funud. Pam dim ond un o fy hoff ddysgwyr? Pam ddim jyst fy hoff ddysgwr? A. Ti'n agos iawn i'r top, ond nei di byth guro Steve Eaves. Mae arna i ofn. Steve Eaves? Ia. Ond, ond na, dydy Steve Eaves ddim dal yn ddysgwr. Pryd mae rhywun yn stopio bod ddysgwr a jyst cael bod siarad y Cymraeg? Ie. Wel na, ti'n hollol iawn. Digon teg. Wel ti 'di cael dyrchafiad felly. Dyrchafiad? Mhm. Promotion. Llongyfarchiadau. Fy hoff siaradwr Cymraeg. Full stop. Diolch. A ti hefyd. Fy hoff siaradwraig Cymraeg. Y talnod llawn. Heblaw am y plant, wrth gwrs. Wel, wrth gwrs. Reit. Well i ni gael y crempogyn 'na ta. Nigella.